Pamiarsa, dresta matiti suara, madué smerti sajeroning nguningayang pasuécan Ida Betari, majeng samian krama malarapan bebaos sané madaging prakerti sajeroning nglintangin kauripan. Manut Jero Panyarikan Alitan Pangemong Pura Alas Arum Batur, matiti suara nénten wantah upacara, sakéwanten pinaka bebaosan sané madaging sesula moral miwah tata susila, silih tunggilnyané, mangdané krama nénten pamrih sajeroning nglaksanayang samian wentuk usaha miwah pangabdian. Piteket inucap mangdané kamargiang, utamannyané, mangda kramané nénten pamrih sajeroning mausaha, makasami mangda kadasarin manah lascarya tur ning. Wénten tetiga piteket utama sané ngunggah ring matiti suara, silih tunggilnyané nénten dados maparilaksana corah, utamannyané ritatkala ngamargiang upacara agama, punika taler krama kaaptiang sida ngutamayang parilaksana jujur, purun, tur patut ring sajeroning maparilaksana. Punika taler samian sané katurang majeng Ida Betara mangdané madasar manah ning nirmala. Lianan punika, sajeroning nglintangin kauripan, kramané kailingang mangdané nénten lempas saking ajahan sastra agama tur nepasin parilaksana kaon. Ajahan Dharma patut kadadosang dasar utama sajeroning maparilaksana. Yang sangat penting untuk dilakukan utawi mangda i krama sareng sami nénten wénten pamrih ring sajeroning mausaha. Wénten tetiga pesan yang utama. Nah, nika silih sinalih tunggil, pada saat rikala puniki jagi mayadnya nénten wénten sané nganggé kriya upaya utawi daya. Jadi, semangatnya adalah jujur. Semangatnya adalah nilai-nilai keberanian. Semangatnya adalah nilai-nilai kebenaran. Bahwa dalam matiti suara itu, makna yang terdalam terkandung di dalamnya, tidak ada hal-hal yang pamrih. Sami ikhlas dan jujur, napi sané tunas ring Ida Betara. Unteng sané munggah ring matiti suara mangdané nénten pamrih, samian mangda madasar manah lascarya miwah ning sajeroning nglintangin kauripan, malarapan tuntunan inucap, kaaptiang tradisi matiti suara sida rajeg, tur kalestariang pinaka tetamian spiritual sané anggén sesula krama nuju kauripan sané sukerta, imbang, saha anutin ajahan agama. Hendra miwah Mastika, Bali TV.